Palabras importantes de mi profesión. Syllabus. Programa de estudios. Curriculum. Plan de estudios. Accreditation. Acreditación. Learning outcomes. Resultados del aprendizaje. Pedagogy. Pedagogia. Assessment. Evaluación. Rubric. Rubrica. Didactic. Didáctico. Research. Investigación. Extension. Extensión universitaria. Academic integrity. Integridad académica. Student affairs. Asuntos estudiantiles. Faculty development. Formación del profesorado. Tenure. Estabilidad en el cargo. CHED. Comisión de Educación Superior. Palabras importantes de mi inversión. Asset. Activo. Portfolio. Cartera de inversiones. Return on investment. Retorno de la inversión. Diversification. Diversificación. Capital gains. Ganancias del capital. Liquidity. Liquidez. Equity. Patrimonio or capital. Appreciation. Revalorización or plusvalía. Mortgage. Hipoteca. Lease. Arrendamiento or contrato de alquiler. Cash crop. Cultivo comercial. Yield. Rendimiento or producción. Agribusiness. Agroindustria. Commodities. Productos básicos or materias primas. Agricultural loan. Préstamo agrícola.